Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ le casher, s-qqaren s trumit, nekkni ad s-neqqar lkacir. Ad teḥwiǧem rebɛa tmellalin, 100 grammes uzemmur, dénoyauté, 100 grammes puwren, 150 grammes ufermaǧ blanc, neɣ les portions, ayen i tessamt. Une cuillère tamecṭuḥt, tijɣelt tamecṭuḥt n lemleḥ, tijɣelt tamecṭuḥt n lkemmun, tijɣelt tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ. Daki taqerrut n ticcert, taqerrut tamecṭuḥt, moyen. Daki nnefṣ n lkas n zzit. Atah lkas-agi, tesɛamt akk lkas-agi. Lkas-agi la yettawi 240 millilitres. Yak 300 grammes uyaziḍ, ad teẓḍemt mliḥ. Waki d afermaǧ, nniɣ-akent 150 grammes ufermaǧ. Ma tebɣamt ad tuqmemt les portions, uqmemt rebɛa neɣ xemsa. Ayen i kent-ihwan. Tura nruḥ ad nexleḍ. Atan tura ad rẓeɣ timellalin, ad xelḍeɣ. Atan xelḍeɣ timellalin, ad rnuɣ zzit. Ad uqmeɣ akk wiki, yakk ad s-d-rnuɣ afermaǧ-agi bac ad yefsi s ubatteur. Atan tura xelḍeɣ afermaǧ, ad rnuɣ les épices akked lemleḥ, ad rnuɣ ticcert, ad ten-xelḍeɣ daɣen. Aql-i xelḍeɣ yakk wid-nni. Tura ad d-rnuɣ awren. Ad smireɣ awren. Ad skecmeɣ. Aql-i xelḍeɣ kullec tura s ubatteur. Kennemti ma ur tesɛimt ara batteur, xedmemt s fouet neɣ pétrin, neɣ ayen i kent-ihwan. Ayen i tesɛimt deg uxxam. Neɣ s tferciṭ. Tura ad s-d-rnuɣ ayaziḍ. Voilà. Ad d-rnuɣ ayaziḍ. Ad t-skecmeɣ yakul netta d le mélange-agi i d-uqmeɣ. Alma yekcem mliḥ deg-s. Atan skecmeɣ yakk ayaziḍ-nni di lmélange-nni, atan yexleḍ yakk mliḥ. Atan tettwalim. Tura ad s-d-rnuɣ azemmur-agi, tiḥebbuyin, 100 grammes. Ad txelḍeḍ yakk akkaki tura. 100 grammes uzemmur. Voilà. Akka. Tura ad ddmeɣ le film alimentaire, ad t-id-ssuɣ. Tura kfiɣ anexluḍ-nni atan yewjed. Ddmeɣ-d le film alimentaire, ad tessumt akkaki une couche, ad ternumt un deuxième, aql-i ad d-rnuɣ un troisième. Atah, bac ad d-yas d azuran. Parce que deg-s ay yeṭṭef, deg-s ay uqmeɣ la farce-agi, lkacir-agi, voilà. Ilaq trois feuilles de film alimentaire. Voilà. Aql-i ssiɣ-d tura trois couches n film alimentaire. Ad bḍuɣ tura la moitié. Akka. La moitié la farce-nni, urekti-nni yakul. Bac ad yi-d-ffɣen deux boudins imecṭuḥen. Sinon, ameqqran-nni bezzaf, ad tuqmeḍ bezzaf, ad tuqmeḍ yakul. Ad t-id-tcuddem sya. Tcuddeḍ seg yiwet lǧiha bac ur d-iteffeɣ ara, pour assurer au four. Mbeɛd ad tseggmeḍ akka, akka. Après tcuddeḍ daɣen syaki, am d-iffeɣ un boudin akkak. Voilà. Voilà. Ad s-teǧǧeḍ cwiṭaḥ ad yetneffes, parce que ad yeww akka. Ma txedmeḍ akkaki, ad s-ternuḍ papier aluminium. Iwakken ur d-iteffeɣ ara, iwakken ad yeww. Voilà. Akka. Ad tsersemt akka. Voilà. Voilà. Tura mbeɛd mi weǧden, ffɣen-iyi deux boudins akka, sin, ad ten-tegreḍ deg waman yerɣan akka, atan. Ad ten-teǧǧeḍ akka. Atan le deuxième. Voilà. Ad ten-tɣummeḍ akka. Ad ten-teǧǧeḍ nnefs n ssaɛa. Yeww akka, nnefs n ssaɛa. Ma yeww ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura lkacir yewwa. Ad t-id-lliɣ. Ǧǧiɣ-t 45 minutes yettewwa deg waman. Atan. Ad wen-t-id-lliɣ. Akka. Voilà. Tekksem yakk lplastik-agi. Yeṭṭef-it, tuṭṭfa-t yeṭṭef yakk. Ad t-id-tekksem akka. Voilà. Voilà, ad teččem i warraw-nwen lḥaǧa tazedyant, lḥaǧa i txedmeḍ, teẓriḍ acu i txedmeḍ deg-s. Voilà. Yeččur les vitamines, yeččur, ad t-yečč bnadem bla lxuf. Ur s-teqqareḍ ara tura ad d-ɣliɣ anẓaḍ n iyuzaḍ, ad tafeḍ ur teẓriḍ acu la xeddmen deg wakil yettnuzun. Ata. Kan ad teẓrem lbenna-s, yesɛa timellalin, ayaziḍ, les épices, azemmur. Il est très, très, très bon. Voilà. Ma teɛǧeb-iken tura la vidéo, mettez j'aime. Abonnez-vous à la chaîne Sisi. La chaîne Uniwel n Sisi, pardon. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.